Masya Allah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Kepada guru yang mulia pengarsa Abi, waktu dan tempat dipersilahkan dengan seluas-luasnya. Dari saya atas nama pembuka acara, kalau ada perkataan yang tidak sesuai, yang kurang pas dengan dengan kondisi acara, mohon dimaafkan. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapan resah di Subanglabu. Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah lana bifutuhil arifin. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala al-habibil aliyyil azim Sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratin mustaqim. Astaghfirullahal ghafurur rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ilahana anta maqsuduna wa ridhaka matlubuna. A'tina mahabbataka wa ma'rifataka. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Para kiai, para alim, para asatidah yang Abi hormati, wabil khusus Ananda Agus Samsi beserta Haji Alwi yang Abi cintai, kepada para khalifah baik dari Cikampek, Kiai Hasan Sanusi pimpinan Al-Ghausiyah yang Abi hormati, kepada Kiai Haji Rasim Muhammad Nur pimpinan Pondok Pesantren Lahtahzan dari Indramayu yang Abi hormati, juga kepada Kiai Haji Daroji Siddiq, beliau dan pimpinan Pondok Pesantren Al-Ikhlas Binong Subang. Tak lupa juga kepada Kiai Amin Ruhyat pimpinan As-Saqalain Jebeng Barokah, juga alhamdulillah kepada Mursyid Khalifah Kiai Haji Amin Zakaria pimpinan Pondok Pesantren Kebon Nurjati Majalengka. Tak lupa kepada Pak Direktur yang Abi cintai, Pak Haji Haris beserta Haji Ajis, beliau dari Majalengka dan dari Bandung beserta rombongan. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat kaum muslimin wal muslimat yang Abi hormati, santriwan santriwati yang Abi cintai. Alhamdulillah atas hidayah taufik Allah, kita senantiasa bisa berkumpul lagi dalam rangka Triwulan yang kedua kali di tahun ini. Biasanya dulu itu sebulan sekali, sekarang pindah 3 bulan sekali. Pertama alhamdulillah banyak, yang kedua alhamdulillah ini mungkin masih berkaitan dengan mulut, juga berkaitan dengan banyak acara, termasuk dari eretan Indramayu ada halangan.
atas segala nikmat rahmat yang Allah curahkan, kita bisa berkumpul di majelis yang mulia ini. Kita diwajibkan untuk mensyukuri nikmat Allah, karena Allah selalu mencurahkan nikmatnya kepada kita siang dan malam. Namun kadang nikmat Allah selalu terlupakan oleh kita. Nikmat Allah begitu besar tapi seakan tak terasa. Itulah pentingnya kita dekat dengan para ulama, kita ngaji kepada para kiai, kita ngaji kepada para tokoh-tokoh agama, asatidah, supaya kita benar-benar menjadi orang yang mengenal Allah, sehingga kita menjadi orang yang ahli syukur kepada Allah. Dan mudah-mudahan kita semua dijadikan orang yang ahli syukur kepada Allah. Amin. Salawat dan salam yang selalu tercurahkan kepada junjungan kita, kekasih kita, Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga tetap tercurahkan kepada keluarganya, para sahabatnya, dan seluruh umatnya yang selalu berjuang berusaha untuk mengikuti perintah ajarannya. Dan mudah-mudahan kita semua yang hadir di majelis yang mulia ini dicatat oleh Allah, diakup menjadi umat Kanjeng Nabi, serta mendapatkan syafaatul utma jagat yaumil qiyamah, dan dimasukkan ke surga Allah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Jamaah jamiah yang Abi hormati, alhamdulillah, mudah-mudahan kita selalu diberi kekuatan hidayah, selalu dicurahkan hidayah taufik untuk selalu mengaji, untuk selalu hadir di majlis-majlis pengajian. Karena diantaranya ada firman Allah yang tadi Abi bacakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina, dan janganlah kamu mengikuti orang-orang yang hatinya lupa dalam mengingat kepadaku. Itu firman Allah. Dan janganlah kamu mengikuti orang-orang yang hatinya lupa dalam mengingat kepadaku, kata Allah. Nah, untuk mengenal Allah, untuk memahami dan mengagungkan, dan bagaimana kita merasakan untuk mengagungkan dan agungnya sifat Allah, maka kita diwajibkan untuk selalu menuntut ilmu. Allah berfirman juga dalam Al-Quran bahwa fas'alu ahla dzikr, kita harus banyak bertanya kepada ahli-ahli ilmu. Juga diperkuat oleh Rasulullah SAW, thalabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wal muslimat. Kita sebagai kaum muslimin muslimat diwajibkan untuk menuntut ilmu supaya mengenal kepada Allah, mengenal kepada keagungan Allah, mengenal kepada akhlak Rasulullah, mengenal kepada Rasulullah, dan mengenal kepada akhlak Rasulullah. Sehingga dengan mengenal kepada Allah, mengenal kepada keagungan Allah, kebesaran Allah, maka kita akan menjadi orang yang taat, orang yang rendah hati, orang yang butuh akan ampunan, rahmat Allah, ridha Allah. Selamat datang kepada anak Abi, beliau dari Majalengka juga. Itu kebetulan ada kabar dari Pak Direktur bahwa mau dari Bogor, ya, dari Depok langsung ke sini. Alhamdulillah atas izin Allah. Beliau itu dari Majalengka, yang punya Toserba Majalengka, termasuk travel Udetur, yang direkturnya adalah Pak Haji Haris. Beliau selalu siap dan selalu hadir, dan alhamdulillah itu seorang direktur, Bu, itu selalu ngaji setiap malam Sabtu biasanya. Kebetulan malam Sabtu kemarin nggak datang karena malam ini ada pengajian di sini, jadi datangnya ke sini. Nah, itu termasuk orang luar biasa.
Beliau orang sibuk, seorang direktur, tapi ngajinya setiap malam Sabtu, malam Minggu. Itu kadang 2 malam. Malam Sabtu full si balik isuk, malam Minggu full kadang si balik isuk, pulangnya pagi. Itu seorang direktur. Tapi kadang-kala murid-murid sanes gitu, pada meladana besabaraha gitu, itu kadang malas-malas. Nah itu termasuk orang ganjil. Orang ganjil itu Allah senang kepada keganjilan itu. Sanes berarti orang wirina ganjil, puasana ganjil, sanes, tapi perilaku anu ganjil. Contoh, orang miskin bisa bersedekah, itu ganjil. Orang kaya bisa rajin nuntut ilmu, itu ganjil. Sebab pada umumnya anu miskin itu boro-boro sedekah, keur dahar wae ge hese cenah berat sedekah. Orang miskin bisa sedekah, itu ganjil. Orang kaya bisa ngaji, itu ganjil, dicintai oleh Allah, disenangi oleh Allah. Orang yang berpayah-payahan, kerja keras, tapi bisa rajin ibadah, itu termasuk orang ganjil. Orang yang ahli qiyamul lail, selalu bangun malam beribadah kepada Allah, itu termasuk ganjil. Nah, termasuk tadi seseorang, firman Allah tadi bahwa, dan janganlah kamu mengikuti orang-orang yang hatinya lupa dalam mengingat kepadaku. Itu Al-Quran, perintah Allah. Nah, di mana seseorang yang selalu hatinya zikir, ingat kepada Allah, minimal di hatinya Allah, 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 sambil bekerja, ibu-ibu sambil nyuci, sambil sesapu, sambil masak, sambil ngasuh, sambil apa saja, di hatinya zikir Allah, Allah, Allah. Itu termasuk orang ganjil. Seorang kiai, nah ini beberapa kiai rajin ngaji, itu termasuk ganjil. Sebab biasa nangis dari kiai mah hoream ngaji teh, paling ngajar ngaji. Sebab geus loba ilmuna, jadi teu butuh ngaji teh. Kadang sok nggak pernah. Sekalipun kiai jeung kiai kadang-kadang silih tunjuk silih tuting. Nah, seorang kiai yang tawadu, rendah hati, termasuk itu ganjil. Sebab lolobana kiai oge ego gedehu, beunghar tawadu rendah hati, itu termasuk ganjil. Ibu-ibu loba dikir, loba ngomongkeun batur, itu termasuk ibu-ibu ningali wajah suami senyum wae, itu termasuk lamun bereget wae tangguhnya tang bereget wae wah karunya kena balik pada duit cek anjing cek Gusti Allah gitu. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina. Jeung ulah milu-milu anjeun ka jalma-jalma anu hatena teu daek areling ka Allah. Sabab jalma anu hatena teu daek areling ka Allah teh, itu tanda hati urang teh tuas. Di mana seseorang sudah ingat ke Allah, maka yakin bakal ingat kena perintah Allah. Lamun orang ebut kena perintah Allah, kemudian orang sadar bahwa orang loba ninggalkeun naon anu perintah nu diperintah ku Allah, maka yakin orang ngerasa ingat ke Allah teh ngerasa seueur dosa. Di mana emut ke Allah, maka emut karena naon anu dilarang ku Allah. Sementara orang can bisa ninggalkeun larangan Allah, masih loba ngalaksanakeun apa yang dilarang oleh Allah, maka orang bakal sadar ternyata orang tuh jalmi nu seueur do. Lamun orang ngarasa ahli dosa, bahwa loba perintah Allah anu kurang ditinggalkeun, seueur larangan Allah tapi kurang dilaksanakeun. Contohna naon? Ulah ngomongkeun batur tapi da teu mentah lamun teu
ngomongkeun batur bibir teh asa jeding lamun teu ngomongkeun batur ararateur bibir teh lamun teu ngomongkeun batur itu dilarang ku Allah. Nu anehna deui kadang-kala ibu-ibu ya mah sok ngomongkeun sacaroge di payunan rencanganana gitu taranya teralat eta teh Masya Allah. Nah itu tak terasa encan bohong, encan sombong, encan gibah namimah fitnah, itu banyak dosa. Setelah kita mengenal Allah, kita selalu nyebut nama Allah dengan wasilah ngaji kepada ulama, ngaji kepada kiai, ngaji kepada ustadz. Setelah orang boga ilmu, kemudian ilmu di mana diamalkan, dirasakan, dipraktekkan, dihayati, maka orang sadar di hadapan Allah. Di samping orang taat ke Allah, orang sadar di hadapan Allah dosa. Lamun orang sadar dosa di hadapan Allah, emut ke Allah, maka yakin eta jalma bakal senang memohon ampun ke Allah atas dosa anak. Ada orang membaca istighfar kayak bukan negara minta ampura ke Allah teh. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dan teringat kena dosa. Kadang-kala istighfar kayak bari jengkel lain minta ampura. Astagfirullahaladzim, ari papasia. Astagfirullahaladzim, ari hidung sia gitu. Nah eta teh bahasa-bahasa kalimat anu kurang diucapkan begitu hebat, tapi kadang orang tidak paham tujuan baca istighfar sebagai bukti untuk memohon ampun kepada Allah. Kemudian Ibu Mulana di NUI ayatuna mina ilmu tarekoh, kita diwajibkan untuk nuntut tarekoh, belajar ilmu tarekoh. Awaludin ma'rifatullah, pertama kali anu diwajibkan kepada umat manusia adalah mengenal Allah. Maka ngaji tarekoh itu hukumnya fardu ain. Untuk apa? Kita dididik, kita hati ini ditanami dengan tanaman tauhid, nyata zikir Allah, Allah, Allah. Sebab lamun orang terkenal ke Allah, lamun di hati orang jarang nyebut nama Allah, maka sholat orang oge henteu emut ka Gusti Allah. Orang sholat baik itu emut bahwa orang sholatnya keur nyembah Gusti. Begitu takbir Allahu Akbar, da pikiran jeung hati teh ulin moloyong ka mana gitu. Keur sholat inget ka caroge keur merengut, keur sholat emut ka tetangga rek maer hutang henteu, keur sholat emut eta ngomongkeun batur can beres, eta teh keur sholat teh nyabunya. Oh, eta nu ngaji torek oge sarua nu dikir Allah Allah aya keur sholat mah eling-eling komo lamun teu zikir. Nah, bersyukurlah ibu bapak di malam ini, mudah-mudahan ibu termasuk dicatat oleh Allah, diberi hidayah taufik menjadi orang dan menjadi jalmi anu seneng ngaji, anu seneng nuntut ilmu. Sabab nu namina nuntut ilmu model tadi supaya orang kenal kepada Allah. Langkah na ibu ka dieu satu langkah baik itu dibere ku Allah itu 10 ampunan. Dipasihan ku Allah 10 kasayang, dipasihan ku Allah 10 derajat. Abi mah Pak Ustad ngangge mobil, kajen make mobil oke, eta mobil muterna saputeranana mungkin dietang duka sabaraha langkaheun. Makanya saknya sabaraha langkah. Komo di Bekasi, komo di Majalengka, itu puteranana sabaraha. Wah geus ajis diampura cikeuna mah. Geus ahli jannah bersih dosana. Amin. Ibu yang asup surga teh Bu? Coba cung mau yang asup surga. Alhamdulillah. Nu di ditu bantu anu ngacung. Teh nu ngacung boleh ditu. Coba cung mau yang asup surga. Alhamdulillah didoakeun ku sim kuring mudah-mudahan enjing mararaot. Jatuh teh banget mau asup surga. Ya.
Nek motor lah gitu. Cek bapak-bapak nak, alhamdulillah uing kawin deui sudah gitu. Jadi duda. Nah ibu bapak hadirin hadirat kaum muslimin, coba wala tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina jeung ulah milu-milu anjeun ka jalma-jalma anu hatena teu daek areling ka kaula. Nah lamun bisa urang teh ngaji alhamdulillah termasuk bu ati gaduh minantu itu Haji apa Agus Samsi itu minantu simkuring. Alhamdulillah sering ngaos jeung beliau di samping keluar pesantren oge ngaos thariqah. Di mana mengajarkan ilmu, hati seorang pengajarnya sadar merasa sedang diperhatikan Allah, hatinya emut ke Allah, hatinya merasa sedang didengar oleh Allah, maka nur dari hatinya akan sampai kepada murid-muridnya, disaksikan oleh ribuan jutaan para malaikat di malam ini. Kenapa? Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Perluna orang zikir ke Allah, perluna orang emut ke Allah ibu bapak. Bumi anu kurang ditincak, miliaran pasir-pasir mereka bertasbih kepada Allah, mereka zikir kepada Allah. Lamun orang memperhatikan bu bapak, orang eleh ku tatanggalan, iya tatanggalan zikir ke Allah. Di samping zikir itu Al-Quran, yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Mereka semua bertasbih kepada Allah, semua makhluk, kecuali hati kita nu hasa zikir ke Allah. Kenapa mereka hebat ketimbang kita? Walillahi yasjudu, pun mereka semua sujud tunduk patuh ke Allah. Ya hewan-hewan tuh sujud tunduk patuh ke Allah. Urang mah sujud wae ge hore, salat wae ge teu emut. Kemudian ayat berlanjut, wattaba hawahu wa kana amruhu furuta. Jeung cek Gusti Allah kade anjeun ulah milu-milu ka jalma-jalma anu melampaui batas. Wattaba hawahu wa kana amruhu furuta. Jeung ulah milu-milu anjeun ka jalma-jalma anu melampaui batas. Lamun urang hatena teling ka Allah, maka kana ibadah oge soraan kistaruluh sih kita anu juga nama eta jabur kesenaikan abergo sih kita mah kada soca ngantuk bangga selamat datang ceralik. Nah pikir itu sholat baiknya zikir, as-sholatu li zikri. Sholat itu supaya hati menjadi mengingat Allah, supaya sholat itu ingat kepada Allah, emut menyembah Allah, emut sujud tunduk patuh ke Allah. Supaya naon di mana sholat gitu, maka sholatna tanha anil fahsya'i wal munkar. Sholatna mampu meninggalkan, menjaga perbuatan keji jeung munkar. Karena tadi zikir oge, lamun zikir nanyaan, zikir jeung wirid benten bu. Lamun wirid mah seperti orang biasa sholat, beda sholat orang sok wiridan. Ilahi Rabbi anta maulana subhanallah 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 subhanallah. Emut ka Gusti Allah ente alhamdulillah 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 alhamdulillah. Emut ka Allah. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Emut ka Allah. Jangan ente dah sholat lagi terengit ka Gusti, dah sholat lagi lain rek niat jembah Gusti. Urang mah sholatnya lain niat jembah Gusti Allah, niat lagi rek sholat, lain niat rek jembah Gusti. Lamun kurang ditinggali, dihitung, lamun tanpa melihat rahmat Allah,
ilok model kia potongan ahli surga. Jangan sholat bagian tuh ingat ke Gusti Allah. Ibu yang ridho Allah, bapak yang rahmat Allah, ingat ke Allah. Ini cicing ingat ke Allah. Itu ingat kena duit duit gitu. Hanya subhanallah ingat kena duit. Ke sholat ingat kena duit. Wiridan ingat kena duit. Reksara ingat kena duit. Nah bu, bapak hadirin hadirat, itulah tujuan tarekoh. Dengan zikir mengenal Allah, dengan zikir mengenal Rasulullah, maka akan membuahkan akhlak yang mulia. Ingat kepada Allah, ta'zim kepada Allah, ngagungkan ke Allah, maka orang itu akan menjadi orang yang tawadu, rendah hati. Orang yang hatinya ingat ke Allah, maka di hatinya akan punya jiwa kasih sayang, jiwa hampuraan. Nu emut ke Allah, insya Allah hatinya mual ruwet, mual judes, mual gampang jengkel ambek kabatu. Dengan zikir dijamin ke Allah. Ala dzikrillah tatmainul qulub. Dengan mengingat Allah dijamin hatinya tentram, mual gaber, terang gaber. Galau berat, lamun pikir garing, galau nari ringan. Sok ibu merengut bae teu berenut ke corogena. Gua ber gede ambok merengut jeung sajabina, dah datang langsung menang duit. Bapak-bapak usaha susah, jengkel kesel ambok gede, dah langsung trojol duit datang. Mikiran duit berat penting sok 7 minggu mual muruluk, tapi ku zikir fadkuruni adkurku, ingat-ingatlah kau kepadaku, kata Allah, adkurku, aku akan menjaminmu. Ibu bapak tarawirib taraeling ka Allah, eta dijamin ku Allah. Ngapan bae bisa ngaji, bisa barang dahar, baca bismillah, rek dahar Allahumma barik lana wa ke Allah mati ingat ieu Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Surabak dan ingat ke Allah mah eta luar biasa bu. Urang edo mah sebenarnya orang kaum muslimin itu lamun emut kana makna, kana isi daripada Al-Quran, bacaan-bacaan yang kita baca, subhanallah. Umat Islam itu benar-benar agama persatuan. Sok doa makan itu doa persatuan. Allahumma barik lana, itu ya Allah berkahkan kami sadaya sekalipun tuan mas nyalira disuguhan ku istrina tuan nyalira, eta ngadoakan tetap jama, ngadoakan saha, ngadoakan jama anu terlibat dari makanan itu. Lamun pare timimiti nu melak parena, timimiti tukang talektorna, nu nyieun talektorna, nu ngecat talektorna, nu tukang oli na jeung sajabana, semua kaum muslimin yang terlibat eta sadaya kadoakeun. Itu luar biasa. Lamun sadar ingat ke Allah wa ngadoakeun sadaya kaum muslimin muslimat, maka pahalana luar biasa. Lamun urang ngadoa seperti itu khariqul lil adat, mual pasya jeung batur. Naon sababna? Eta barokah seueur jalma anu terlibat demi kepentingan hidup kita. Abdi di dia Pak, tadi ibu disuguhan itu melibatkan murid-murid, melibatkan orang-orang. Eta kue timimi tukang tariguna, gasna jeung sagalana gitu, eta terlibat. Ternyata Allah menciptakan orang banyak, itu sadaya menjadi khodam-khodam kita, pembantu-pembantu untuk menjamin kebutuhan hidup kita di alam dunia. Lamun orang sadar eta sadaya bahwa itu Ar-Rahman, Allah memberi nikmat besar kepada kita, diingat ke Allah, ini nikmat besar yang melibatkan ribuan manusia hanya sebatas makanan ini, maka kita akan takzim kepada Allah, akan syukur kepada Allah dengan sepenuh hati syukur kepada Allah. Maka orang seperti itu laji dan nakum oleh Allah muali kurangan, akan selalu ditambah kebaikan.
Maka orang ahli zikir, orang yang iman, orang yang yakin ke Allah itu dijamin oleh Allah tenang, anti gaber, kalau bicara ke ibu kerja tuh aja ditaros gabernya. Nah, gaber teh kalau berat gitu cek Pak Istan supaya ulah gaber ngaji. Nah, ibu bapak jamaah jamiah yang abi hormati, kembali bahwa zikir orang nuntut ilmu itu supaya ilmu itu jadi cahaya di hati orang. Jangan hati anu sombong kira-kira jadi tawadu, anu ria kira-kira hatinya jadi ikhlas, anu aral wae kira-kira jadi syukur, anu gede ambek wae kira-kira ku ilmu, ku zikir, ku ibadah, ku taat jadi sabar, jadi tawakal, anu rakus kira-kira sadar jadi tubarima qanaah, pembenci jadi penyayang, pendengki atuh jadi pemaaf, nu kikir jadi sosial, jadi penyayang dan sebagainya, dan menjadi orang kufur menjadi ahli syukur. Nah, di mana geus kitu akan ngabuahkeun akhlak, di mana perilakunya dia jadi akhlak, maka orang itu menjadi wasilah, menjadi rahmatan lil alamin. Di mana hatinya berjalan penuh zikir, buminya berzikir kepada Allah, maka orang-orang yang zikir hatinya, setiap langkahnya itu membuahkan berkah di buminya, di tempat-tempat yang didudukinya, di tempat-tempat yang dilewatinya. Orang ahli zikir itu yang selalu ingat hatinya kepada Allah, itu Allah curahkan melalui kaki-kaki mereka, melalui lisan-lisan mereka, Allah berkahkan tempatnya. Cuma begitu sulit mencari orang-orang ahli zikir. Siapa contoh ahli zikir? Orangnya yang lemah lembut, yang jauh dari kesombongan. Cari ibu bapak, dengan pengajian seperti ini ada cerita bahwa orang dianjurkan ke Rasulullah, di samping orang kudu naon namina baca Quran, kudu terang jeung manana, urang teu terang ka manana atuh tanya ka kiai, urang kudu loba zikir, hudang ti wengi, tahajud sunnah sareng sajabina, oge ulah hilap ngariung jeung jalmi-jalmi nu soleh solehah. Lamun ibu bapak sering ngariung, berusaha punya sahabat anu soleh, ibu berusaha punya sahabat anu solehah. Cari guru anu soleh. Saha guru nu soleh teh? Guru anu teu sombong. Ibu tong isin-isin, lamun minantu abdi sombong laporan tong isin melalui sahabelah. Pak Ustaz ada nabi murid-murid abdi, andaikan murid mantu abdi sombong, laporkeun ka abdi. Karena Abi selalu mengajarkan, ya termasuk mungkin Abi sendiri kepada teman-teman Abi selalu bertanya, selalu memohon, tolong tegur diri Abi oleh kalian. Seandainya diri Abi ini sombong, tolong tegur oleh kalian. Seandainya perilaku Abi ini kurang berkenan dan tidak pantas menurut pandangan kalian, jangan malu. Nah, Abi saja seperti itu. Kenapa? Karena takut. Karena diri ini setelah kenal Allah itu banyak salah. Hebatnya ngaji hati, hebatnya ilmu zikir, hebatnya ngaji tasawuf. Semakin kenal kepada Allah, semakin terlihat kesalahan kita. Sholat baik emot ya Allah, tadi abdi teh sholat lepat ya Allah, sabab sholatnya kalah jengkel ka budak, jengkel ka coreke. Ya Allah, tadi abdi teh sholatnya hampura, sabab sholat tadi abdi terburu-buru reka ondangan. Ya Allah, hampura abdi sholat abdi tadi teh emut ka Gusti, malah abdi malah emut wae ka tetangga bari pinuh jengkel, mayar hutang teu mayar-mayar, jadi sholatna jengkel beta ka tetangga. Nah orang coba ge kenali para tokoh agama supaya orang komo gaul jeung jalmi-jalmi soleh ke kieu buaya cerita. Di mana rencang orang jalmi soleh, umpama abdi lah, abdi gaduh rencang Kiai Amin. Kiai Amin itu soleh, terang ngambek, ngan osok hari ambekan mah, datang ambekan mah maut, terang ngambek, terang ngomongin batur, bahasana sae, begitu maut masuk surga bu.
Eta Kiai Amin di surgana teu ngalamun. Malaikat nyamperkeun, "Hei Amin, di surga teu meunang aya jelema anu ngalamun. Di surga eueuh persyaratan jalma anu sedih. Surga khusus bagi orang yang berbahagia. Sementara hei Amin, kenapa engkau bersedih di surga ini? Ada apa gerangan engkau Amin?" Cek malaikat gitu. Cek Kiai Amin malaikat, sim kuring boga sahabat arana eta si Abi-abi urang Jasem mitohana Abu Samsi. Terus saya naon di surga teka tingali malaikat eta nu jadut sedih kuring laporan ke Allah, cek Gusti Allah teangan si Abi anturkeun ka si Amin begitu keur di neraka naudzubillah min dzalik ieu mah umpama diteangan keur jelak di hadapun batu si Abi dicabut tahmin langsung dirangkul babarengan di surga. Alhamdulillah gauli, dekati, cintai orang-orang soleh, bukan karena jabatannya, bukan karena kayanya, bukan karena pinter ilmunya, tapi solehnya. Kadang-kala orang terjebak. Abdi pun sigana kadia lamun teu make sorban ya, buka carium tangan bukan moal murid. Anya lamun kadia sim kuring kangge motor doyok jika murid buat hormat ke sim kuring untung kadia teu make Innova cap nuhun Innova naoge cap nuhun terang mawa ieu teh naon coba ge sugan we sugan murid hormat gitu. Ternyata murid hormat teh karena harta. Urang ka ulama kiai anu beunghar masyaallah taklimna luar biasa sekalipun teu ditanya-tanya aja. Kaji asem ngaji di kopian wae ge gratis tinggal kari ngopi rek 7 gelas kan ngaji dan nepika isu rek hormat rek henteu rek bari ngagoler bari tibra kiai natara ngambek abi natara ngambek dah hoream datang naoge. Hati-hati. Ada seorang kiai, seorang waliullah itu masyhur, orang semua hormat kepada beliau. Ini seorang wali, semua anak-anak sampai kakek-kakek hormat kepada beliau karena ulama-ulama mengatakan bahwa dia seorang waliullah. Dia cerita begitu di bulan Ramadan seorang wali di bulan Ramadan di siang hari nyanak ranginang terang ranginang bari mapah tuang ranginang bu kerau bari mapah kata tama kaganggang bari mapah nyanak ranginang bari barang dahar genjeng jaga wali lain wali ternyata bulan Ramadan barang dahar ngadahar ranginang berita rame sehingga ada salah seorang muridna ngupingkeun bahwa si guru anu jantan wali tadi genjelung jadi goreng gara-gara bulan Ramadan barang dahar ranginang di siang hari sehingga orang-orang tidak percaya lagi bahwa dia seorang wali. Kemudian si muridna anu setia ka guruna silaturahim assalamualaikum waalaikumsalam aya naon muridku sapertosna anjeun menepikeun naon namina sapertos anu dina sekali leres mama sim kuring bade tumaros aya naon kasep di luar rame mama rame ku naon mama cenah lain wali masalahna naon pedah mama di bulan Ramadan kamari siang hari 2-3 hari yang lalu mama cenah barang dahar ngadahar ranginang bari mapah di siang hari bulan Ramadan. Naon cek seorang guru tadi muridku leres mama barang tuang di bulan Ramadan di siang hari supaya katingali ku lingkungan ku masyarakat ku murid-murid mama oke termasuk ustad-ustad supaya apaleun bahwa mama teh barang dahar ti beurang. Apa yang terjadi? Ternyata mereka hormat ke mama bukan karena Allah
tapi karena seakan-akan mama itu seorang wali, para ustadz, para kiai. Begitu ustadz kiai disebut wali, bahwa mama lain wali, gara-gara ranginan sadayana benci ka mama, berarti mereka bukan hormat karena Allah. Hati-hati, urang ka sahabat kudu hormat, tapi hormat karena Allah, bukan karena jabatannya, bukan karena masyhurnya, tapi hormat karena Allah. Hormat ku ilmuna, hormat ku solehna, hormat ku tawaduna, hormat ku ahlakna, hormat ku someh sareng sajabin ku sayanana. Itu nu paling hebat. Jing syukur-syukur gaduh guru teh, guru anu soleh. Talamun Agus Samsi teu soleh-soleh, diganti we arana Agus Samsi soleh gitu. Kayak mun umroh, kata Nabi angkat haji digantos anu putra soleh, istrina Jamilatul Lail diganti soleha. Tapi di Kediri aya murid abdi kaputrana nyeres kieu Bu. Nah, urang Jawa dah lamun cek Sunan mah kieu jang mana sing jantan putra solehnya cenah gitu. Cek putrana alim cenah. Abdi mah alim jantan putrana soleh. Si kunaon hayang jadi putrana papa Madrais bae cenah gitu. Da bapana Madrais. Jadi di keputrana pi orang jantan putra nu solehnya putra soleh bae. Alim cenah hayang jantan putra Madrais bae. Tapi alhamdulillah putrana darurut saroleh. Nah itu pentingna ngaji Ibu. Abdi moal panjang lebar mari itu sungi ayeuna tos 10 langkung 30 menit. Intina urang ngaji teh al ilmu nurun bil qalbi, kumaha ieu ilmu teh kira-kira nyaman kana hate. Itu dina Al-Qur'an oge aya doa anu sering dibaca ku Kanjeng Nabi. Ya alima ma fis sudur akhrizni ya Allahu minadz zulumati ilan nur. Ya alima wahai yang mengetahui ma fis sudur akan isi dadaku, akhrizni ya Allahu, maka keluarkan dari isi dadaku ini minadz zulumati, dari kegelapan, ila nur, kepada cahaya. Lamun teboga guru, lamun teboga mursid, begitu sulit apa itu cahaya, apa itu kegelapan. Lamun ku ngaji tareqah, itu akan dikasih tahu dan begitu mudah, tapi begitu sulit untuk dari kegelapan menjadi nur. Apa diantaranya tadi? Kegelapan itu hati yang sombong, hati lupa kepada Allah, hati yang kufur nikmat, hati yang ria, hati yang pemarah, pendengki, pendendam, permusuhan, perselisihan, hati yang aral subaha, malas, kikir, rakus, pelit. Nah itu diantawisnya. Ila nur, kepada cahaya, dari lupa menjadi ingat, menjadi ikhlas, menjadi tawadu, menjadi syukur ke Allah, hati yang sabar, hati yang tawakal, hati yang yakin, hati penuh dengan ketenangan, hati penyayang, hati pemaaf, hati yang semangat dalam ibadah, hati yang selalu sosial, hati yang selalu bersyukur kepada Allah, hati yang selalu dijamin oleh Allah. Tenang jiwanya, rek dipuji ya terpusing, rek dihina ya tenang mana nanti. Itu orang tenang, tidak goyah dengan pujian, tidak goyah dengan hinaan, tidak goyah dengan hartanya yang banyak, tidak goyah dengan kemiskinan. Hatinya punya Allah. Al-qalbul mu'minin baitullah. Nah coba sekalipun ibu jangan ngaji tarekoh saumpami, syukur-syukur lamun kersa mangga di dia ayah khalifah bisa didongkapkan. Itu ketorekohannya luar biasa, sandatnya sampai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu ayah biasa khalifah itu bukan wali talqin, khalifah itu di atas wali talqin. Itu bisa ngajar kita dari mulai talqin sampai latifah 7, mendidik hati supaya hati kenal kepada Allah, supaya hatinya selalu terbiasa menyebut nama Allah. Lamun kaget kira-kira begitu, kaget Allah,
begitu dijeduk Allah, begitu ditajuk Allah, supaya kedatang malaikat Israel kaget, Allah, Allah. Begitu ibu maut ditanya suaranya jika geledek, marrobuka, Allah, Allah, Allah. Yakin salah, selamat. Sok lamun ibu ditagur goblok, ditajuk goblok. Ya, bicarakan ku bapaknya goblok, goblok. Israel datang goblok, goblok, goblok. Ditanya ku munkar nakir, marrobuka, goblok, goblok, goblok. Modar. Taulah ketika kita punya. Itulah pentingnya zikir, supaya hati menjadi tenang, membuahkan akhlak yang mulia. Nah, pengajian itu supaya hati orang diberi cahaya, pikiranana supaya diberi cahaya. Cahaya apa itu? Cahaya keimanan yang membuahkan akhlak. Atau disebut tadi itu di dalam Al-Quran bahwa wa nafsi wa ma sawaha falhamaha fujurha wa taqwaha. Demi diri manusia Allah ciptakan dengan sempurna, kemudian Allah masukkan lintasan-lintasan kejahatan, dan Allah masukkan lintasan-lintasan kebaikan. Qad aflaha man zakkaha, sungguh beruntung jalmi-jalmi anu dikir Allah, anu nuntut ilmu supaya mengenal dirinya,